mach dich auf und bringe deinen Gott Lob und Preis, alle Schöpfung jubelt. Denn der Tag nur an dich und es Töchter und Söhne strahlen in seinem Licht. Der wahre Morgenstern, der ist aufgegangen. Der Erlöser ist hier. Ich weiß, dass Jesus lebt, er ist auferstanden. Und er lebt auch in mir, lebt auch in mir. Woo! Lass uns schreien der Freude hören für den Herrn, der König der Könige. Hey, yeah. Oh, oh, oh. Jesus, meine Seele, denn die Nacht ist vorbei, mach dich auf und bringe deinen Gott Lob und Preis, alle Schöpfung jubeln. Denn die Nacht ist anbricht, und die Töchter und Söhne strahlen in seinem Licht. Der wahre Morgenstern, der ist aufgegangen. Der Erlöser ist hier. Jesus lebt, er ist auferstanden. Und er lebt auch in mir. Der wahre Morgenstern, der ist aufgegangen. Der Erlöser ist hier. Ich weiß, dass Jesus lebt, er ist auferstanden. Und er lebt auch in mir, lebt auch in mir. Lebt auch in mir. Oh, oh, oh. Herr, lebt in mir, lebt in uns. Jesus, sei gepriesen für deine Liebe. Der wahre Morgenstern, er ist aufgegangen. Der Erlöser ist hier. Ich weiß, dass Jesus lebt, er ist auferstanden. Und er lebt auch in mir, lebt auch in mir. Kannst du dem Herrn einen Applaus geben? Er ist der wahrhaftige Gott. Jetzt wollen wir das Wort Gottes zuhören, aber vorher wollen wir beten. Herr, danke für dieses Moment. Wir beten, dass du uns etwas Wertvolles weitergibst. Im mächtigen Namen Jesus. Amen. Als wir den Diener Gottes hier vorne einladen, lade ich euch dazu ein, einen Applaus für den Herrn zu geben. Amen. Echo. Echo. Könnt ihr mich hören? Est-ce que vous m'entendez? Okay. Alléluia. Alléluia. Gepriesen sei den Herrn. Que le Seigneur soit loué. Kannst du noch ein fettes Applaus für den König der Est-ce que Könige tu geben? peux encore applaudir Schrei pour laut, le schrei roi des laut. rois? Es ist kalt. Wärme dich selbst. Réchauffe-toi en applaudissant pour ce grand Dieu. Gott zu erheben, zu applausen, bringt Wärme. Alléluia. Lorsque nous applaudissons pour le Seigneur, lorsque nous le louons, on se sent réchauffé. Es ist schon ziemlich kalt. Deswegen lass dich nicht mehr erkälten.
indem du so verkrampft bleibst, sondern fühle dich frei, entfalte dich in seine Gegenwart. Alors il fait déjà froid, c'est pourquoi ne reste pas plié sur toi-même, mais sois épanoui dans sa présence. Halleluja. Alléluia, Gepriesen sei den Herrn. que le Seigneur soit loué. Sag zu deinem Nachbarn von links oder von rechts, Dis, Bruder, du bist an der richtigen Stelle hier. dis à ton voisin de droite et de gauche, mon frère, ma soeur, tu es au bon Sag endroit. Schwester, du bist an der richtigen Stelle Dis hier. à ta soeur, ma soeur, tu es au bon endroit. Denn der Herr wird etwas Besonderes in dein Leben heute Abend tun. Parce que le Seigneur fera quelque chose de particulier dans ta vie aujourd'hui. Halleluja. Alléluia, Der Herr sei gepriesen. que le Seigneur soit loué. Soll ich lieber das Mikro benutzen, Mois? Wie? Handys? Nee, ich habe kein Handy. Ah, okay. Ja, tut uns leid, die Technologie ist heutzutage überall, selbst in der Kirche. Daher, ja, sorry. Désolé pour ces problèmes que nous rencontrons avec la technologie. Okay, Handy ausgeschaltet. Genau, ich habe kein Internet, ich habe nichts mehr. Das ist gut. Amen. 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 Also, wir hatten während unserer letzten Freizeit mit dem Thema die geistlichen Einflüsse auf das physische Leben angefangen. Bien-aimés du Seigneur, lors de notre retraite, nous avions commencé à parler sur le thème les influences spirituelles sur la vie physique. Und ich war der Letzte, der am Sonntag die Predigt gehalten habe und hatte an dem Tag meine Predigt leider nicht abschließen können. Et j'étais celui qui, le dernier dimanche, avait parlé sur ce sujet, mais je n'avais pas ce jour terminé avec mon enseignement. Denn wie ich an dem Tag schon gesagt hatte, es ist ein umfangreiches Thema. Parce que comme je l'avais dit ce jour, c'est un thème très vaste. Und man braucht dafür nicht nur 2 oder 3 Predigten, sondern mehr als 7. Et pour en parler, on n'a pas seulement besoin d'un ou de 2 enseignements, mais au moins de 7 enseignements. Halleluja. Alléluia. Denn die Bibel von Genesis bis Apokalypse, also bis Offenbarung, erzählt nur über geistliche Einflüsse auf das physische Leben. Parce que dans la Bible, depuis la Genèse jusqu'à l'Apocalypse, il ne s'agit que des influences spirituelles. Amen. Amen. Aber der Herr hat mir geholfen, ein paar Aspekte dieses Thema zu betrachten und das werde ich heute noch mit euch eingehen. Mais le Seigneur m'a accordé la grâce de pouvoir aborder encore certains aspects de ce thème et c'est ce que je veux partager avec vous ce soir. Amen. Amen. Aber vorher werde ich beten. Mais avant cela, je vais prier. Und noch eine kleine Anmerkung. Et encore une petite remarque. Je vais utiliser le micro. Amen. Mois? Oh, voilà. Ich hoffe, es wird mit dem Mikro besser sein. Alors j'espère que ça sera meilleur avec le micro. Ja, lieber Vater, ich danke dir für diesen Tag. Père bien-aimé, je te dis merci pour cette journée Ich danke dir für deine Gegenwart in unserer Mitte. et je te dis merci pour ta présence au milieu de nous. Ich bitte damit, als wir mit deinem Wort starten wollen, dass du mir, Herr, ausrüstet mit Weisheit und Geist. Et je prie pour ce moment où nous voulons partager ta parole, que tu m'équipes de sagesse et de ton esprit, Damit ich dein Wort so treu weitergibst, wie du es mir offenbart hast. afin que je puisse communiquer ta parole de façon fidèle, telle que je l'ai reçue. Bereiten die Ohren und die Herzen vor, dein Wort zu empfangen. Prépare les oreilles et les cœurs afin qu'ils puissent recevoir ta parole Und gebrauche mich mächtig an diesem Abend. et utilise-moi puissamment en cette soirée. In Jesus Namen. Dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Bien-aimés, je vais prêcher en français. Geliebte des Herrn, ich werde auf Französisch Sinon, je predigen, risque de ne pas finir cette fois aussi. sonst werde ich heute noch nicht zum Ende gehen. Donc, comme je disais, je vais terminer ma prédication sur le thème les influences spirituelles sur la vie physique.
Also wie ich es vorher gesagt habe, möchte ich mit dem Thema abschließen, die geistliche Einfluss auf das physische Leben. Et j'avais commencé le dimanche surpassé par expliquer qu'on distingue deux sortes d'influences spirituelles, à savoir les influences spirituelles divines et les influences spirituelles sataniques. Und ich hatte letztes Mal gesagt, dass man einen Unterschied machen sollte zwischen geistlichem Einfluss, die von Gott herkommen, und geistlichem Einfluss, die von dem Teufel kommen. Et j'ai dit que les influences divines, ce sont des influences qui ont pour but d'édifier l'homme, ce sont les influences qui concourent au salut de l'homme, tandis que les influences sataniques conduisent à la mort et à la destruction de l'homme. Und ich sagte, die geistliche Einfluss, die von dem Herrn kommen, haben das Ziel, den Menschen aufzubauen. Sie haben das Ziel, den Menschen zu erlösen. Aber kommt einen Einfluss von dem Teufel, ist das Ziel hier, den Menschen umzubringen. Et j'avais aussi dit que le thème, on peut le diviser en deux parties. Und ich sagte, wir können auch das Thema in zwei Teile La trennen. première partie, ce sont les influences spirituelles. Im ersten Teil ging es um die geistlichen Einflüsse. Et la deuxième partie, c'est sur la vie physique. Und der zweite Teil betrifft dann das physische Leben. Et ce que je dis, c'est que en ce qui concerne la vie physique, on ne peut pas seulement dire que la vie physique, c'est le corps. Pourquoi? Parce que le corps est aussi influencé. L'homme physique est aussi fait d'émotions. L'homme physique est aussi fait de pensées. Und ich sagte, was das physische Leben angeht, können wir uns nicht auf den Körper einschränken. Warum? Denn der Mensch hat Gefühle, hat Gedanken. Et nous connaissons tous que les émotions, les pensées et tout ce qui vient de l'intérieur de l'homme peut aussi influencer son physique. Und wir wissen, dass Emotionen, Gedanken, die von dem Mensch herkommen, können einen Einfluss ausüben auf seinen Körper. C'est pourquoi j'ai dit que donc, le problème revenait à le but de ce texte ou même de ce thème revenait à résoudre le problème selon lequel comment est-ce que Dieu ou le diable influence la vie physique, morale ou émotionnelle de l'homme. Und weswegen sagte ich, das Ziel dieses Thema ist herauszufinden, wie Gott oder der Teufel Einfluss auf unser Leben hat, auf moralischer Ebene oder auf Ebene unserer Emotionen oder was unsere Körper angeht. Et sur la première partie de ma prédication, j'ai abordé les influences divines sur la vie physique. Und im ersten Teil habe ich über die Einfluss, die von Gott kommen, auf das physische Leben geredet. Et pour cela, j'ai pris l'exemple de Dieu qui envoie Moïse vers Pharaon afin de délivrer son peuple de l'esclavage. Und ich nahm das Beispiel von Gott, der Mose zu Pharao gesendet hatte, sein Volk von der Sklaverei zu befreien. Et la Bible nous fait savoir que Dieu a influencé les pensées de Pharaon afin qu'il puisse lui montrer sa puissance. Und die Bibel lässt uns wissen, dass der Herr die Gedanken von Pharao beeinflusst hat, damit seine Macht erlebt. C'est-à-dire, Dieu lui-même a amené Pharaon à ne pas libérer Israël afin de le punir, afin de lui montrer sa force. Es heißt, der Herr selbst hat Pharao dazu geführt, Israel nicht freizulassen, ihm seine Macht zu zeigen. Ainsi, nous avons compris que les influences spirituelles, les influences divines ont pour but de montrer la force et la puissance de Dieu à l'homme. Und so hatten wir verstanden, dass die geistliche Einfluss das Ziel verfolgen, die Macht Gottes an Menschen zu offenbaren. J'ai aussi compris au travers de cette histoire de Pharaon et de l'Égypte que Dieu voulait au travers de cela montrer aussi sa puissance à son peuple. Und ich habe auch durch diese Geschichte von Pharao und Ägypten verstanden, dass der Herr seine Macht zu seinem Volk offenbaren Parce que wollte. les Israélites n'avaient seulement qu'entendu parler de Dieu, mais ils ne l'avaient pas encore expérimenté. Ils n'avaient pas encore vu sa puissance. Denn die Israeliten hatten bis jetzt noch nur von Gott gehört, aber seine Macht hatten sie noch nicht erfahren.
Et Dieu donc, en montrant sa force, en montrant sa puissance à son peuple, cela a développé en son peuple la foi et la confiance en son Dieu. Und dadurch, dass Gott seine Macht zu seinem Volk offenbaren hat, hat sein Volk Vertrauen ihm gegenüber entwickelt. C'est pourquoi j'ai dit les influences divines ont pour but de susciter la foi et la confiance dans le cœur de l'enfant de Dieu. So sagte ich, dass geistliche Einfluss das Ziel verfolgen, Glaube und Vertrauen Gott gegenüber im Herz ein Kind Gottes zu entwickeln. J'ai oder aussi dit que auszulösen. Moïse, ou encore j'ai relaté l'histoire de Moïse qui est monté pendant 40 jours sur la montagne et en descendant de la montagne, son visage était rayonnant. Ich redete auch über die Geschichte von Mose, die 40 Tage auf dem Berg war und als runtergekommen ist, war sein Angesicht strahlend. Et j'ai dit ainsi que les influences divines ont aussi pour but de rendre un enfant de Dieu beau et attirant. Und ich sagte auch, dass die geistliche Einfluss auch das Ziel haben, Kinder Gottes schön und anziehbar Elles zu ont le machen. pouvoir d'enlever tous les masques de vieillesse que les sorciers ont lancés sur ton visage. Die geistliche Einflüsse haben diese Macht, alle Maske der Altsein wegzunehmen, die Exerei auf deinem Gesicht gelegt Parce qu'il y a haben. des gens qui font n'importe comment, ils se maquillent avec n'importe quel genre de rouge à lèvres, avec n'importe quel genre de teintage, ou je ne sais pas comment on appelle ça, mais ils sortent rien. Aber denn es gibt Menschen, die können sich schminken, sie können Lippenstift tragen und sie gehen raus, aber es bringt nichts. Ils ne se marient pas. Sie heiraten nicht. Mais j'ai dit bien aimé que la présence de Dieu a le pouvoir de vous communiquer la beauté nécessaire pour avoir un mariage. Und ich sagte, die Gegenwart Gottes hat die Macht, euch die Schönheit zu geben, zu heiraten. Et la preuve de ce que je dis, c'est que quand Moïse est descendu, la femme éthiopienne lui a dit, mon gars, tu m'épouses ou ça rien. Hein? Und den Beweis von dem, was ich gesagt habe, ist, dass als Mose von dem Berg runtergekommen ist, sagte ihm die äthiopische Frau, ich werde mit dir heiraten, anders geht es nicht. Alléluia. Halleluja. Est-ce qu'on peut applaudir pour le Seigneur? Können wir der Herr einen Applaus geben? Bien-aimés, quand nous considérons aussi le livre de 1 roi, chapitre 22, verset 20, on se rend compte que l'influence divine peut nous amener à prendre des décisions qui attirent sur nous la correction divine. Wenn wir auch Geliebte des Herrn die Geschichte im 1. König, Kapitel 22, Vers 20 betrachten, dann können wir auch lernen, dass geistlicher Einfluss uns dazu führen können, Entscheidungen zu treffen, die den Zorn Gottes auf uns bringen. Parce qu'il s'agissait ici de l'histoire du roi Akaz, qui, parce qu'il était un mauvais roi devant la face de Dieu, Dieu l'a amené à aller en guerre. Et c'est comme ça que quand il est allé en guerre, il a payé pour sa méchanceté. Denn es ging hier die Geschichte von dem König Akas, der ein schlechter König war im Angesicht Gottes. Und der Herr führte ihm, Entscheidungen zu treffen, wodurch ins Krieg einfach sein Leben verlieren hat. C'est pourquoi, bien-aimé, je nous ai exhortés à être très prudents et à ne pas jouer avec le Seigneur. Parce que tu pourras te retrouver en train de prendre une décision, mais c'est le Seigneur qui t'amène à prendre ces décisions-là pour te fouetter. Deswegen habe ich uns ermahnt, mit dem Herrn ernst zu sein. Denn du kannst Entscheidungen treffen, die dich in eine schlechte Situation führen und wo der Herr dich dadurch beeinflusst hat. J'ai aussi pris l'exemple de Betsaléel que Dieu avait choisi et à qui Dieu avait mis l'esprit afin de le rendre capable de fabriquer tout objet de fer et tout objet d'art relatif à la tente de la rencontre. Ich nahm auch die Geschichte von Bezaleel, der von Gott aus erwählt wurde, und der Herr machte ihm fähig, die Werke zu schaffen, die nötig waren für die Ladesbund. Ainsi, bien aimé, on a compris au travers de cela que les influences spirituelles, les influences divines ont pour but de nous communiquer l'habileté, l'intelligence. Und so hatten wir verstanden, dass geistlicher Einfluss auch das Ziel haben, uns Intelligenz und Fähigkeit
Bien-aimé, weiterzugeben. sache que si tu es quelqu'un qui côtoie constamment la présence de Dieu, tu deviendras intelligent. Geliebte des Herrn, weiß es jetzt, wenn du eine Person ist, die ständig in der Gegenwart Gottes bleibt, wirst du intelligenter On n'a pas dit werden. ici que Bezaleel a dû fréquenter, a dû faire un master, un doctorat en génie civil ou en maçonnerie ou bien je ne sais pas quoi, en forgerie. Man sagte hier nicht, dass Bezaleel einen Master gemacht hat oder eine Ausbildung gemacht hat, um diese Werke schaffen zu können. Mais en un seul jour, l'Esprit de Dieu est entré en lui et il est devenu capable de faire ce que même les gens qui avaient le doctorat en son temps ne pouvaient pas faire. Aber innerhalb eines Tages kam der Geist Gottes auf ihm herab und so wurde er fähig, Sachen zu tun, die Menschen in seiner Generation nicht in der Parce Lage que la waren zu Bible realisieren. dit que Moïse est venu lui dire des choses qui étaient dans le ciel. C'est-à-dire, il ne voyait pas. Moïse lui a dit, tu vas faire les lampes comme ça. Tu vois un peu ce que je veux dire? Tu vas faire les bijoux comme ça. Tu vas faire ceci comme ça. Tu vas faire cela comme ça. Et il a fait exactement comme Moïse lui a dit et comme cela était décrit dans le ciel. Denn die Bibel sagt, dass Mose zu ihm gekommen ist und ihm Sachen beschreiben hat, die nur im Himmel waren. Mose sagte ihm, so und so wirst du dieses Werkzeug machen. Und ganz genau wurde er in der Lage, es zu tun. Ainsi, bien aimé, on a compris au travers de cela que les influences divines ont pour but de nous communiquer des capacités qui nous rendent en mesure de faire des choses célestes et non pas des choses terrestres. So hatten wir Non pas seulement des choses terrestres, pardon. So hatten wir verstanden, dass geistliche Einflüsse auch das Ziel verfolgen, uns zu befähigen, Sachen zu verwirklichen, die von dem Himmel kommen. Et pour finir, j'ai pris l'exemple de Zorobabel et de Néhémie, à qui Dieu avait confié la reconstruction du temple et de la muraille de Jérusalem. Und am Ende nahm ich das Beispiel von Zorobabel und Nehemia, zu dem der Herr den Auftrag gegeben hat, den Mauer von Jerusalem wieder aufzubauen. Et la Bible nous enseigne que tandis que Zorobabel était un gouverneur, Néhémie était l'échanson du roi. Und die Bibel lässt uns wissen, dass Zorobabel war ein Minister, sage ich es mal so, Ein Gouverneur, ja. ein Gouverneur und Nehemia, Bürgermeister, sorry. ja, ein Bürgermeister, sowas. Alléluia. Halleluja. Et ce sont des postes qui leur donnaient le pouvoir de décision, le pouvoir d'agir, l'accès dans certains domaines de la société. Und es waren gesellschaftliche Stellen, die ihnen wirklich Macht gegeben hat, in der Gesellschaft etwas zu wirken. Bien aimé, tu ne peux pas te lever un matin et venir bloquer la route là sans avoir une autorisation. Geliebte des Herrn, du kannst nicht an einem Morgen aufstehen und die Straße einfach sperren, ohne Erlaubnis. Sowas geht Tu ne peux pas te nicht. lever et aller faire n'importe quoi en ville, une cérémonie avec la musique, les instruments en ville sans avoir une autorisation. Du kannst nicht aufstehen und in der Stadt Musik spielen, ohne Erlaubnis zu bekommen. Mais en tant que maire, Aber als en tant que Bürgermeister, gouverneur de la ville, als Gouverneur einer Stadt, tu as le droit de le faire. darfst du sowas tun. Dont les influences divines ont pour but de nous communiquer des accès à certaines places, à certains postes de la société. Ça nous facilite la tâche dans l'exécution de certaines tâches pour lesquelles on aurait eu besoin d'une autorisation de la ville. Also geistliche Einflüsse bringen uns auch in bestimmte Stellen in der Gesellschaft, wodurch Aufträge, die wir von dem Herrn bekommen, erleichtert werden. Alléluia. Halleluja. Je vais donc continuer avec la seconde partie. Ich führe jetzt fort mit der zweiten Teil. Et pour cela, nous allons lire dans Actes chapitre 8, versets 18 à 20. Und dafür lesen wir im 9, Apostelgeschichte chapitre 9. Kapitel 9, Vers 18 bis 20. Amen. Amen. Au même instant, il tomba de ses yeux. Bon, je vais lire dans cette version, c'est à partir du verset 17. Also in manchen Versionen ist es ab dem Vers 17. Ananias sortit et lorsqu'il fut arrivé dans la maison, il imposa les mains à Saul en disant: Saul, mon frère, le Seigneur Jésus qui t'est apparu sur le chemin par lequel tu venais, m'a envoyé pour que tu recouvres la vue et que tu sois rempli du Saint-Esprit. Au même instant, il tomba de ses yeux comme des écailles et il recouvra la vue et se leva et fut baptisé. Amen.
Amen. Also ich lese in meiner Version in Apostelgeschichte Kapitel 9, Vers 17 bis 18. Und Hananias ging hin und kam in das Haus und legte die Hände auf ihn und sprach: Lieber Bruder Saul, der Herr hat mich gesandt, Jesus, der dir auf dem Weg hierher erschienen ist, dass du wieder sehen und mit dem Heiligen Geist erfüllt werdest. Und sogleich fiel es von seinen Augen wie Schuppen und er wurde wieder sehen. Und Amen. er stand auf und ließ sich taufen. Alléluia. Halleluja. Les influences sataniques sur la vie physique. Die geistliche Einfluss, die von dem Teufel kommen auf das physische Leben. Bien aimé, dans le verset que nous venons de lire, il s'agit de l'histoire de l'apôtre Paul avant sa conversion. Geliebte des Herrn, in dem Vers, was wir gelesen haben, geht es um die Geschichte von dem Apostel Paulus vor seiner Umkehr. Ou bien je veux dire pendant sa conversion, si je dois dire ça Also, comme ça. oder genau gesagt, währenddessen umgekehrt ist La zu Bible nous Jesus. fait savoir que c'était un homme qui avait persécuté l'Église pensant qu'il rendait un culte à Dieu. Die Bibel lässt uns wissen, dass es ein Mensch war, der die Gemeinde verfolgt hatte und er glaubte, dass er dadurch der Herr gefällig Il ne se war. rendait pas compte qu'il était en train de persécuter le Dieu qu'il pensait servir. Er merkte nicht, dass er dabei war, der Gott zu verfolgen, denn er glaubte zu dienen. Et la question qu'on peut se poser, c'est que comment est-ce que Paul ne parvenait pas à réaliser cela? Und die Frage, die wir uns stellen können, ist, wie könnte Paulus es nicht feststellen? Et la réponse à cette question se trouve dans ce verset. Und die Antwort dieser Frage steht in diesem Vers. Ce verset nous fait comprendre, bien aimé, que Paul avait des écailles dans les yeux. Die Bibel, also dieser Vers, lässt uns wissen, dass Paulus Schuppen in Augen Le hatte. diable lui avait mis des écailles, des lunettes, afin de l'empêcher de voir qu'il est dans le faux. Der Teufel hatte Schuppen in seine Augen, also Brillen auf seine Augen gelegt, damit er nicht sehen könnte, dass er auf dem falschen Et Weg c'est comme war. ça qu'il persécutait ses frères sans s'en rendre compte. Und so verfolgte er seine Brüder, ohne es zu C'est comme ça merken. qu'il persécutait les gens de son camp sans s'en rendre compte. So verfolgte er Menschen aus seinem Seite. Teil, aus seiner Seite, ohne es zu merken, Jusqu'à ce que les écailles lui tombent des yeux. bis die Schuppen aus seinen Augen gefallen C'est pourquoi sind. je prophétise dans ta vie. Deswegen prophezeie ich in deinem Aujourd'hui, Leben heute. les écailles qui t'amenaient à persécuter les gens de ton camp vont tomber de tes yeux au nom de Die Jésus. Schuppen, die dich dazu geführt Ah, je n'ai pas entendu ton Amen. Menschen aus deiner Seite zu verfolgen, werden fallen im Namen Jesus. Alléluia. Halleluja. Bien-aimés, les influences sataniques ont pour but de nous dresser les uns contre nos propres frères. Geliebte des Herrn, satanische Einflüsse haben das Ziel, dass wir gegen unsere Brüder Ce aufstehen. sont des influences qui font en sorte que tu ne te rends pas compte que tu fais du mal à ta propre chair. Es sind Einflüsse, die dir dazu führen, es nicht zu merken, dass du dein eigenes Fleisch wehtust. Des influences qui ont pour but de faire de ton ennemi ton frère et de faire de ton ami ton ennemi. Einflüsse, die das Ziel haben, aus deinem Feind dein Freund zu machen und aus deinem Freund dein Feind zu Ce sont machen. des influences qui te rendent violent et agressif. Einflüsse, die dich Gewaltig. aggressiv machen und gewaltig machen. Pourquoi? Parce que l'apôtre Paul a prouvé même le maître de quelqu'un. Denn der Apostel Paulus war so weit, dass er sogar die Tatsache, dass jemand umgebracht wird, angenommen hat oder validiert hat. Comment quelqu'un peut vouloir servir Dieu, peut dire aimer Dieu et approuver le meurtre de quelqu'un qui n'a ni volé, qui n'a ni tué, qui n'a rien fait de mal? Wie kann jemand sagen, er dient der Herr oder er möchte der Herr dienen und er validiert es, dass eine Person umgebracht wird, eine Person, die nicht gestohlen hat, eine Person, die nichts Schlechtes gemacht Cela hat. montre que son degré d'aveuglement était grand. Es zeigt einfach, dass seine Blindheit sehr groß war. Mais je parle à quelqu'un. Aber ich spreche zu jemandem. Toutes sortes d'aveuglements que le diable a mis dans ta vie afin de t'empêcher de voir la gravité de tes erreurs, cela va être annulé aujourd'hui au nom puissant de Jésus. Alle Sorte von Blindheit, die der Teufel in deinem Leben gebracht hat, damit du nicht merkst, was für Fehler du begehen, werden fallen im Namen Jesus. Bien aimé, la Bible nous fait savoir que le jour où Jésus devait passer de ce monde à son royaume,
Judas, l'esprit du mal est entré en Judas et Judas est parti vendre le Seigneur pour 30 pièces d'argent. Geliebte des Herrn, die Bibel lässt uns wissen, dass kurz vor der Zeit, wo Jesus aus dieser Welt zu dem König Gottes gehen wollte, kam der böse Geist in Juda hinein und hat Jesus für 30 Stück Geld verkauft. Ainsi, bien aimé, on comprend que les influences sataniques ont pour but de nous amener à trahir celui avec qui on est, celui avec qui on marche, notre proche. So verstehen wir, dass geistliche Einflüsse, die von dem Teufel kommen, haben das Ziel, uns dazu zu führen, Menschen zu verraten, die uns nah sind. Tu es avec quelqu'un pendant des années comme Judas. Il a marché avec Jésus pendant des années. Il connaît Jésus. Il connaît tout sur Jésus. Il connaît que Jésus c'est quelqu'un de simple, de bien. Mais lorsque le jour arrive et que le diable le tente, il cède et trahit son propre frère. Son Du propre ami. bist mit Jesus seit Jahren, wie Judas es war. Du kennst Jesus, du hast mit ihm zusammengearbeitet. Aber wenn der Teufel in dir kommt, dann bist du bereit, deinen eigenen Bruder zu verkaufen und wirklich für wenig Geld ihm zu verraten. Amen. Anscheinend bin ich es. Écho, voilà. Essaie avec Amen. le micro. Okay. Ich bin schon auf Mut. Pass. On espère que ça sera mieux. Désolé. Wir hoffen, dass es besser sein wird. Anscheinend nicht. Weiterhin. Es tut uns leid. Alléluia. Halleluja. Donc, comme je disais tantôt, les influences sataniques ont pour but de trahir notre proche collaborateur. Also, wie ich es sagte, die geistlichen Einflüsse haben das Ziel, uns dazu zu führen, unsere Nächste zu verraten. Et je voudrais ici faire une halte pour bien expliquer ce que la Bible entend par trahir. Und ich möchte hier wirklich betonen, was versteht die Bibel unter verraten. Bien aimé, les chrétiens d'aujourd'hui pensent que trahir Jésus, ça veut dire Jésus, je t'ai renié, Jésus, je ne veux plus rien avoir avec toi. Non, c'est Die pas ça. heutigen Christen glauben, Jesus zu verraten bedeutet sowas zu sagen wie, Jesus, ich verleugne dich und ich möchte von jetzt an nichts mehr mit dir zu tun haben. Nein. Parce que même Judas n'a pas trahi Jésus en disant que je te renie. Non, ce n'est pas ça. Denn auch Judas hat nicht sowas zu Jesus gesagt. Mais Judas a trahi Jésus par son acte. Aber Judas hat Jesus verraten durch seine Tat. Donc laissez-moi vous dire, bien aimé, aujourd'hui, que celui qui rétrograde dans son service, celui qui rétrograde dans son service à l'église, dans sa foi, il a déjà trahi le Seigneur. Also so möchte ich uns sagen, Menschen, die rückwärts gehen in deren Dienst oder die rückwärts gehen in deren Glauben, sind Menschen, die Jesus verraten. Celui qui a trahi le Seigneur, c'est celui qui pêche en cachant, pensant qu'on ne le voit pas. Derjenige, der Jesus verraten hat, ist die Person, die sündigt in der Verborgene und glaubt, Menschen sehen mich Ne nicht. pensez pas que comment on dit, que tu as échappé parce que tu n'as pas dit Jésus, je te maudis. Non. Si tu as rétrogradé dans ton travail, si tu es en train de faire des péchés cachés parce que tu penses qu'on ne te voit pas, sache que tu es un traître. Du solltest nicht glauben, okay, ich habe Jesus noch nie verraten. Nee, denn wenn du rückwärts gehst in deine Arbeit, in deine Glaube oder wenn du sündigst, bist du auch ein Verrater. C'est pourquoi quand le diable vient t'influencer en te disant « Ah, est-ce que tu vas m'aller à la répétition aujourd'hui? Est-ce que tu vas même payer ta dîme? Est-ce que tu es obligé de payer ta dîme? Est-ce que tu vas même aider aujourd'hui à balayer le sol? Là, tu es fatigué, repose-toi. » Et que toi, tu valides cela, tu es un traître. Und es heißt, wenn der Teufel zu dir kommt und dir fragt, willst du wirklich zur Probe heute gehen? Willst du wirklich deine Zehntel bezahlen? Willst du wirklich die Gemeinde sauber machen? Lass dich, also gib dir ein bisschen Ruhe, erhole dich und dass du es tust, bist du ein Verrater. Car, bien-aimés, comprenez aujourd'hui que les influences sataniques ont pour but de refroidir la flamme d'un enfant de Dieu.
Denn wir sollen heute verstehen, dass das satanische Einfluss, das Ziel verfolgen, unsere Glauben kalter zu machen oder runterzubringen. Si tu te rends compte que ton engagement dans la maison de Dieu n'est plus la même, cela veut dire que tu as été sataniquement influencé. Und wenn du merkst, dass dein Engagement die Gemeinde gegenüber nicht mehr dasselbe ist, bedeutet es, dass du beeinflusst wurde von dem Teufel. Quelqu'un qui n'est pas influencé par le diable au sein de l'église est constant dans son service, quelles que soient les circonstances. Eine Person, die sich nicht von dem Teufel beeinflussen lässt, wird einfach stabil sein in seinem Dienst, egal was geschieht. Alléluia. Halleluja. Nous allons continuer à lire dans 1 Chronique chapitre 21 verset 1. Und wir lesen weiter im 1. Chronik, Kapitel Chroniker, genau. Chapitre 21 vers 1. Kapitel 21, Vers 1. Je lis dans le nom du Seigneur. Ich lese im Namen des Satan Herrn. se leva contre Israël et il excita David à faire le dénombrement d'Israël. 1. Chronik, Et David, laisse-moi lire un peu jusqu'au verset 2. Et David dit à Joab et aux chefs du peuple, allez, faites le dénombrement d'Israël depuis Beersheba jusqu'à Dan et rapportez-le-moi, afin que je sache combien il s'élève. Und der Satan stellte sich gegen Israel und reizte David, dass Israel zählen ließ. Und David sprach zu Joab und zu den Obersten des Volks, geh hin, zähl Israel von Beersheba bis Dan und bring mir Kunde, damit ich weiß, wie viel ihre sind. Alléluia. Amen. Bien-aimé, j'ai compris parce que quand vous lisez l'histoire, vous allez vous rendre compte qu'après que David ait pris cette décision, Dieu l'a proposé 3 punitions. Soit, bon oui, vas-y. Geliebte des Herrn, wenn wir die Geschichte lesen, dann merken wir, dass nachdem David diese Entscheidungen getroffen hat, hat Gott ihm 3 Plagen einfach vorgeschlagen. Dieu lui avait proposé soit de le livrer entre les mains de ses ennemis pendant 3 mois, je pense. Die 3 Strafen waren, entweder könnte es annehmen, dass 3 Monate lang von seinem Feind verfolgt sein wird, 3 ans de disette, oder 3 Jahre von Hungersnot, ou alors la peste. oder könnte auch die Pest annehmen. Papa, tu me corriges si j'ai... Merci. Donc, quand cela s'est passé, alors David a dit, ok, je me livre entre tes mains. Et c'est comme ça là, qu'à cause de cette décision, Dieu a frappé le peuple. Und als geschah, sagte David, Herr, ich bevorzuge es, dass du mich strafst. Und als sowas gesagt hat, hat Gott das Volk bestraft. Ainsi, bien aimé, j'ai compris au travers de cette histoire que les influences sataniques ont pour but de nous amener à prendre des décisions qui vont conduire au malheur des autres et à notre propre malheur. Und so habe ich es verstanden, Geliebte des Herrn, dass satanische Einfluss uns dazu führen wollen, Entscheidungen zu treffen, die Unglück auf uns, aber auch auf Menschen in unsere Nähe C'est pourquoi, bringen bien aimé, nous, en tant que leaders, nous devons faire très attention parce que les décisions que nous prenons sont décisives pour le bien-être de l'Église. Und deswegen müssen wir so sehr aufpassen, wir als Leiter, denn die Entscheidungen, die wir treffen, Einfluss auf das Wohlgehen Nous der ne Gemeinde devons pas haben prendre des können. décisions par rapport à notre autorité et par rapport à notre amour propre, mais nous devons prendre des décisions en considérant aussi la personne des autres. Wir sollen keine Entscheidung treffen nur wegen unserer eigenen Person, sondern wir sollen auch andere in Acht Et ce qui nehmen. m'a vraiment bouleversé dans cette histoire, c'est que vraiment tout le monde a été frappé, sauf David et sa Und famille. was mir wirklich in dieser Geschichte zerstört hat oder gestört hat, ist, dass das Volk wurde gestraft, aber nicht David und Et seine j'ai dit au Seigneur, Familie. mais Seigneur, c'est quoi ça? Pourquoi? C'est lui qui a péché, il fallait le frapper. Und ich sagte zu dem Herr, wieso? Denn David ist derjenige, der gesündigt hat. Der hätte es durchstrafen sollen. Et bien aimé, la réponse que moi j'ai reçue, c'est que parce que si David avait l'alliance, c'était le leader. Und Geliebte des Herrn, die Antwort, die der Herr mir gegeben hat, ist, David wurde nicht gestraft, denn er hatte ein Bündnis mit dem Herrn und er war der Leiter. Bien aimé, regardez de la Genèse à l'Apocalypse, ce que Dieu a établi, les leaders que Dieu a établis, pendant qu'ils sont en train d'exercer leur service, Dieu ne touche pas leur chair. Ils peuvent frapper leurs enfants, ils peuvent apporter l'épée dans leur famille, dans leur descendance, ou bien apporter la pauvreté, mais ils ne touchent pas la chair de son oint.
Ces os ne sont pas brisés. Geliebte des Herrn, betrachtet von 1. Mose bis zur Offenbarung Menschen, die von Gott auserwählt wurden. Der Herr wird solche Personen nie in deren Fleisch bestrafen. Kann vielleicht die Kinder solche Personen strafen. Kann vielleicht schwer in der Familie solche Personen bringen. Aber die Person in sich selbst wird von Gott bewahren. Bien-aimé, comprends donc que ton alliance te protège toi seul, mais ça ne protège pas tes enfants et ça ne protège pas les brebis du Seigneur. Geliebte des Herrn, versteht also, dass deine Bündnis dich schützt, aber es schützt nicht deine Kinder und es schützt nicht auch die Schafe des C'est Herrn. pourquoi fais très attention aux décisions que tu prends. Deswegen achtet wirklich sehr auf Entscheidungen, die du triffst. En tant que père de famille, Als Vater einer Familie, en tant que leader, als Leiter, en tant que quelqu'un que Dieu a établi à un poste important. als eine Person, die der Herr auf eine Stelle gebracht hat. Je veux aussi vous parler, bien-aimé, du principe de réclamation dans les influences sataniques. Geliebte des Herrn, ich möchte auch über das Prinzip von Reklamation in geistliche Einflüsse. Bien-aimé, il y a une loi spirituelle qui fait en sorte que lorsque tu as chez toi quelque chose qui appartient à quelqu'un, cela lui donne l'accès chez toi. Geliebte des Herrn, es gibt ein C'est très profond. geistliches Gesetz, was die Sache so macht, dass wenn du in deine Wohnung eine Sache, die eine andere Person gehört, hat diese andere Person Zugang zu deiner Wohnung. C'est la raison pour laquelle vous allez vous rendre compte que parfois, lorsque Dieu accordait la victoire à Israël sur certains peuples, il leur disait, ne prenez rien de ce peuple. Il demandait de vouer tout par interdit. Und es ist der Grund, warum der Herr manchmal zu Israel sagte, wenn ihr den Sieg haben werdet über das Volk, nehmt bitte keine Sache, was dieses Volk gehört, sondern zerstört alles. Pourquoi? Parce que Dieu savait que c'était des choses sur lesquelles il y avait des pratiques occultes, des envoûtements et qui allaient entraîner plus tard des réclamations dans Israël. C'est-à-dire que ça allait faire en sorte que si par exemple ils ont pris un bijou qui a été enchanté, ça allait entraîner Israël à se prostituer. Denn der Herr wusste zum Beispiel, dass es Gegenstände gab, auf denen Praktische gemacht wurde oder Opfergabe oder die als Alltag galten. Es heißt, wenn sie einen Schmuck genommen hätte, was Besessenheit hervorrufen könnte und das wirklich in deren Seite gebracht hätten, dann könnte es was Schlechtes in Israel Seite bringen. C'est pourquoi, So bien-aimés, faites très attention à l'argent que vous voyez par terre lorsque vous marchez en route. Geliebte des Herrn, weswegen solltet ihr wirklich aufpassen, wenn ihr Geld auf die Straße seht? C'est un hameçon que le diable a lancé et dès que vous prenez ça, il y a une connexion entre vous et lui. Es ist wie ein Fall, was der Teufel für euch vorbereitet hat. Und sobald ihr das nehmt, gibt es eine Verbindung zwischen euch und Faites dem attention Teufel. aux gens qui ne vous connaissent pas, mais qui viennent vous donner les 1 million de dîmes. Pasteur, prie pour moi. Voici, Dieu m'a parlé que je dois te donner de l'argent. Prends ceci et prie pour moi. Attention, c'est une connexion. Ça entraînera des réclamations dans ta vie. Achtet sehr auf Menschen, die zu euch kommen können und sagen, Pastor, nimm diese Zehntel, 1 Million, der Herr hat zu mir gesprochen und so weiter und so fort. Achtet auf, denn es kann eine Verbindung schaffen und Reklamationen Et hervorrufen même in quand on vous eurem accorde des Leben. bijoux, des livres, parce que moi j'ai vu même un pasteur sorcier qui se servait des livres. Tu achètes son livre et c'est comme ça là que tu as créé une connexion. Donc quand on vous donne même des bijoux ou des livres ou n'importe quoi, il faut prier dessus avant de les porter. Und auch wenn Schmuck oder Bücher euch gegeben werden, bitte betet im Vorab dafür, bevor dass ihr das genutzt. Denn ich habe einen Pastor kennengelernt, der Bücher gebraucht hat, um Menschen zu beeinflussen Ein auf falscher Pastor. eine falsche Pastor auf eine geistliche Ebene. Alléluia. Halleluja. Je vais finir avec ce point. Ich möchte mit diesem Punkt meine Predigt La Bible nous fait abschließen. savoir qu'un jour, alors que les anges montaient vers Dieu, Satan est monté au milieu d'eux. Die Bibel lässt uns wissen, dass an einem Tag, wo die Engel zu Gott gegangen sind, ging auch Satan. Et Dieu lui a demandé, est-ce que tu as vu sur la terre mon serviteur Job? Est-ce que tu as vu qu'il n'y a personne comme lui? Und der Herr fragte dem Teufel, hast du mein Diener Job gesehen? Hast du gesehen, dass keiner ihm vergleichbar ist? Dieu lui a dit que Job te craint parce que tu lui as donné l'argent, parce que tu lui as donné le bien-être. Prends tout ça et tu vas voir s'il va te craindre. Und der Teufel
sagte zu dem Herrn, naja, Job, fürcht dich, denn du hast ihn gesegnet mit Geld und mit Wohlgehen. Nimmt es alles weg und wir werden sehen, ob er dich Et c'est comme ça là que weiterführt. Satan est venu influencer la chair de Job. Il lui a frappé avec une lèpre pernicieuse. Und so kam der Teufel, um den Fleisch von Job zu beeinflussen mit Lepra. Il avait l'espoir qu'à travers cela, Job devait régner Dieu. Und der Teufel hoffte sich, dass dadurch Job der Herr verleugnen Bien-aimés, wird. les influences sataniques dans notre vie ont pour but de nous amener à régner Dieu. Geliebte des Herrn, satanische Einflüsse in unserem Leben verfolgen das Ziel, uns dazu zu führen, der Herr zu Il verleugnen. savait que la douleur devait excéder Job et qu'à un moment, Job devait dire, je n'en peux plus, Dieu, laisse-moi tranquille, je ne veux plus rien avoir avec toi. Der Teufel wusste, dass den Schmerz Job dazu führen wird, zu sagen, Herr, lass mich in Ruhe, mit dir möchte ich nichts mehr zu Ainsi, tun bien-aimé, haben. quand toi, tu parviens parfois à des moments où la douleur de tes échecs t'excède, quelle est ta réaction? Und so möchte ich dir die Frage stellen, Geliebte des Herrn, wie reagierst du, wenn der Schmerz deinem Misserfolg einfach zu viel sein Tu as wird? repris un examen 3 fois. Du hast die gleiche Prüfung 3-mal Tu as été gemacht. exmatriculé. Du wurdest exmatrikuliert. On t'a pris, on t'a gekündigt, on t'a fait des missions. On a fait comment? Gekündigt, Oui. on t'a renvoyé. On t'a renvoyé plus de 2 fois, tu as perdu ton job. Mehr als 2-mal wurdest du gekündigt und du hast deine Tu veux, Arbeitsstelle verloren. tu veux te marier, ça ne marche pas. Du willst heiraten, aber es klappt nicht. Tu veux des enfants, ça ne vient pas. Du willst Kinder, aber du Tu, bekommst tu keiner. as des problèmes jusqu'aux cheveux. Du hast Probleme bis zum Haare. Ta douleur est insupportable. Und dein Schmerz wird Mais unertragbar. quelle est ta réaction exactement en ce Aber moment? wie ist deine Reaktion genau in diesem Moment? Dis-tu, je ne veux plus venir à l'église? Sagst du, ich will nicht mehr in der Gemeinde? Ou dis-tu, Seigneur, j'accepte parce que je crois que c'est mon épreuve, c'est ma croix. Oder sagst du, Herr, ich nehme es an, denn ich glaube, es ist meine Prüfung und mein Kreuz. Bien-aimé, c'est ça le but des influences sataniques. Geliebte des Herrn, das ist auch das Ziel von geistlichen Les influences Einflüssen. sataniques ne veulent pas que tu portes ta croix jusqu'au bout. Die geistlichen Einflüsse, also die satanische geistliche Einflüsse, wollen es verhindern, dass du dein Kreuz bis zum Ende Ils trägst. veulent qu'à chaque fois que tu fasses un pas en avant, que tu coupes une partie de ta croix pour qu'elle soit moins lourde. Sie wollen, dass jedes Mal, wo du einen Schritt vorwärts machst, dass du dein Kreuz abschnitt, damit es leichter wird. J'ai raté mon examen, ça veut dire que je ne, fais plus je ne vais plus faire la louange. Tu as coupé ta croix. Ich bin durchgefallen bei meiner Prüfung und es heißt, ich werde keinen Lobpreis mehr machen, ich schneide mein Kreuz ab. Je ne suis pas encore marié, par conséquent, je ne donne plus ma dîme. Tchac, tu Ich coupes la bin croix. noch nicht verheiratet und ich gebe deswegen nicht mehr mein Zehntel, du schneidest es wieder ab. Et plus tu avances, plus tu la coupes. Und je mehr du vorwärts gehst, je mehr schneidest du sie ab. Et plus tu la coupes, elle devient légère. Und je mehr du es schneidest, je leichter wird sie. Mais ce que tu as oublié, c'est que devant, il y a un long ravin. Aber das, was du vergessen hast, ist, dass vorne gibt es wirklich eine Loche oder etwas, Un riesigen Loch. ein riesiges Loch. Et que pour traverser ce long ravin, il te faut prendre ta croix et la mettre comme un pont. Und um auf die andere Seite zu gehen, brauchst du dein Kreuz als eine Pont, aber ich weiß nicht mehr das Brücke. Wort, als eine Brücke. Ce que Danke. tu ignores, c'est que la croix que tu coupes, c'est le pont avec lequel tu devais traverser le ravin qui devait te conduire à ta bénédiction. Das, was du vergessen hast, ist, dass dieses Kreuz, was du abschneidest, ist die Brücke, die dir helfen sollte, um auf die andere Seite zu kommen. Et tu te dis que Satan ne t'influence pas. Und du denkst, Satan beeinflusst dich überhaupt Il nicht. te regarde et rit en se grattant la barbe. Aber er betrachtet dich und lacht. Il t'a vaincu depuis. Er hat den Sieg über dich gehabt seit Bien-aimé. langem. Geliebte des Herrn. Que celui qui veut suivre le Seigneur porte sa croix. Derjenige, der der Herr folgen möchte, sollte sein Kreuz Que les tragen. influences sataniques ne t'amènent pas à couper ta croix. Die geistlichen Einflüsse sollten dich nicht dazu führen, dein Kreuz abzuschneiden. Voici la conclusion de mon message. Hier ist die Zusammenfassung Les meiner influences Botschaft. divines ont pour but de nous édifier et de nous glorifier, de nous élever et de nous rendre prospères. Also geistliche Einflüsse, die von Gott kommen, haben das Ziel, uns aufzubauen, uns reicher zu machen und sie wollen einfach uns Forschung machen können. Mais sowas. cependant, bien-aimés, elles n'apparaissent pas toujours sous une forme agréable à vivre. Aber geistliche Einflüsse, die von Gott kommen, haben nicht immer
die Form, die wir uns wünschen. Joseph a eu besoin de 3 ans avant d'entrer dans sa destinée prophétique. 3 Josef, ans de galère. Josef hat 3 Jahre von Schmerz oder von Schwierigkeiten erlebt, bevor dass in seine prophetische Vorbestimmung reinkommt. Mais cependant, à la fin, les influences divines sont le chemin pour un bonheur éternel. Aber das, was wir uns merken sollen, ist, dass geistliche Einfluss, die von Gott kommen, sind der Weg, was wir nehmen müssen, um Glück zu erleben oder Wohlbefinden zu Les erleben. influences sataniques nous laissent croire que nous faisons bien, pourtant nous sommes en train de prendre le chemin de notre propre perdition. Satanische Einfluss geben uns den Eindruck, dass wir es richtig tun, aber wir nehmen den Weg, was uns zum Tod oder zum Verlorensein Elles nous führen dressent wird. contre Dieu et contre notre propre frère. Satanische Einflüsse führen uns dazu, gegen Gott und gegen unsere Brüder Et elles nous aufzustehen, rendent pauvres et misérables. und sie machen uns arm. Maintenant, la question qui demeure bien aimée est celle de savoir ceci. Und die Frage, die wir uns am Ende stellen können, ist diese. Comment reconnaître qu'une situation que l'on traverse est une influence divine ou une influence satanique? Wie können wir erkennen, dass eine Situation, die wir erleben, einen satanischen Einfluss ist oder einen Einfluss von Gott ist? Et la réponse à cette question est une autre prédication. Und die Antwort an diese Frage ist eine andere Predigt. Que le Seigneur bénisse sa parole Der Herr segnet sein Wort et que le Seigneur vous bénisse und abondamment. der Herr segnet euch. Amen.